dwi jyst yma am funud bach i groesawu Gina, Eiri, a'r teulu, a'r cyfranwyr a'r trefnwyr i gyd. Diolch i Angharad Thomas a Sian Hywys am drefnu siaradwyr arbennig hefyd heddiw yma. Lansiad cyfrol deyrnged Gareth Miles yma yn Wrecsam yn addas iawn yn dydi, gyda siaradwyr arbennig hefyd sydd gennym ni heddiw. Lle priodol iawn ydy Wrecsam ar gyfer y lansiad, gan fod cynifer ohonom yn cofio Gareth fel athro Ffrangeg Ysgol Morgan Llwyd. Mae gennau atgof o wrando ar sgyrsiau Ffrengig o hen recod feunol craclyd yn un o gabanau Ysgol Morgan Llwyd, ymryn y cabanau. Roedd Gareth wastad yn barod am sgwrs ac yn gefnogol iawn bob amser wedi gadael yr ysgol hefyd oedd yn nodwedd hyfryd iawn. A dwi'n cofio'r effaith a gafodd Tre Ffin ei nofel i'r lolfa arna i fel un oedd yn dechrau sgwennu ag ati. A hwnnw yn creu awydd mewn llawer ohono ni yn ardal Wrecsam i ysgrifennu am y fro. Ond dwi'n meddwl mae Gareth oedd y cyntaf efo ffuglen am y fro. Yn ddiweddarach wrth gwrs, fel oedolyn, mae rhywun wedi deall i aberth dros i wlad a'i iaith hefyd oedd mor arbennig. Croeso i chi gyd yma felly i bnawn o gofio a diolch am gyfraniad Gareth a croeso i'r teulu'r cyfranwyr i'r cyfarfod. Diolch yn fawr iawn i ti Aled am y cyfle i ddod yma. Mae'n hyfryd fod yma yn Capel y Groes. A diolch yn fawr i ni am Asiel Lloyd yn arbennig, achos dysyniad di oedd hyn, a diolch yn fawr iawn am yn gwarfod ni yma. Mangre, wrth gwrs, cartre teuluol cyntaf Gareth a Gina, a hefyd yma y ganwyd dwy o'i merched. Mae yna ddigwyddiadau tebyg o ran lansio'r gyfrol i ddathlu bywyd Gareth o'r gwylltio gweithredu. Digwyddiadau mewn llefydd arbennig i'r teulu wedi cynnal ym Mhontypridd, yng Nghaernarfon, yn Aberystwyth ac yn Llandarog. A mae wedi bod yn gyfle i bobl ddod at ei gilydd i rannu hanesion am fywyd y gwaith Gareth yn y cymunedau hynny, ond hefyd wrth gwrs i drafod arwyddocad i weledigaethau i Gymru gyfan a thu hwnt i Gymru hefyd. Bydd nifer ohonoch chi, dwi'n siŵr, yn gyfarwydd efo'r biwgraffiad byr iawn yma dwi'n mynd i roi, ac yn ei ddiwedd Gina i ddod i rannu, a mae Gina mynd i fod yn defnyddio y sgrin, felly mae'n bwysig iawn bod chi'n gallu gweld y sgrin, gobeithio bod pawb yn nawr i'r amser i weid os oes yna broblem. Ond ie, wrth gwrs, fe gafodd Gareth a'i chwiorydd Liz a Jill i magu enwau fawr yn Sir Gaernarfon, a fe raddiodd e o Brifysgol Bangor mewn Saesneg ac athroniaeth. Os dwi'n gorfod yn anghywir, ydy, wrth gwrs. Good. A fi oedd yn gweithio fel athro, fel dyn ni wedi clywed, yn Wrecsam, ond hefyd yn Amlwch ac yn Nyffryn Anlle. A fi oedd e wedyn, wrth gwrs, yn ymgartrefu efo'r teulu ym Mhontypridd ac yna cyn symud i Sir Gaerfyrddin yn nes ymlaen. Fe oedd trefnydd cyntaf Undeb Cenedlaethol Athrawon Cymru, cyn cychwyn ar yrfa llwyddiannus iawn fel awdur a llenor proffesiynol. Fe gyhoeddodd e, dewch i fewn, da ni ond newydd gychwyn, ni'n ddigon o le yma. Fe gyhoeddodd e lu o nofelau a hefyd cyfeithiadau ac addasiadau o'r Ffrangeg a'r Saesneg. Llwyfanwyd dros 20 o ddramâu ac roedd e'n sgriptiwr cyson wrth gwrs ar gyfer cyfresu teledu poblogaeth ar S4C. Da ni dal i fwynhau fel pobl y cwm ac yn y blaen. Wrth gwrs, roedd Gareth yn un o sylfaenwyr Cymdeithas yr Iaith, a dyna oedd y prif gysylltiad i efo Gareth, fel rhywun nath ddod yn rhan o Gymdeithas yr Iaith yn yr 1980au. Ac ar hyd i fywyd, fi oedd Gareth wrth gwrs yn ymgyrchydd brwd dros nifer o achosion gwleidyddol a chymdeithasol. Oedd e'n siadmerydd grymus dros sosialaeth fel wnawn ni glywed ac am yrfa ymyd ymgyrchu. O ran mynd ati i greu'r gyfrol deyrnged yma, yng Ngharad
fydd yn siarad yn nes ymlaen. Hywel sy'n methu bod yma yn anffodus drama. Roeddwn ni'n awyddus i gyhoeddi nid cofiant fel y cyfryw, ond i gasglu cyfraniadau gan amrywiaeth o bobl byddai'n cynnig ffenest ar gyfer cymaint o agweddau phosib mewn gwirionedd ar gyfraniad Gareth. A hynny mwyn i'r genhedlaeth nesaf hefyd yn ogystal â ni gyd i ddod i wybod am Gareth a chael ei hysbrydoli ganddo fe. Oedden ni hefyd wrth gwrs yn awyddus i roi lle i Gareth y dyn, y tad, y gŵr, y cyfaill, a dangos i bersonoliaeth a'i gymeriad hoffus. Felly mae yna dros 30 o gyfranwyr yn y gyfrol, achos mae Marian yn eistedd yn fan ar y cefn, a diolch i ti am hynny, efo sawl copi o'r gyfrol i'w gwerthu. Felly gobeithio os nad ydych chi eisoes wedi gweld y gyfrol, neu'n cael cyfle i ddechrau darllen, neu y byddwch chi yn mynd tro i'w prynu a darllen. Mae yna lu o gyfraniadau sydd hefyd yn ysgrifau, byr, darnau, pytiog yn ogystal â rhai cerddi a ffotograffiau a chyfweliadau. A mae wedi bod yn fraint i ni fel cydolygyddion i weithio'n agos efo'r teulu, ac felly mae yna gyfraniadau gan y teulu yma. A felly mae'n gret i allu cael Gina i gychwyn ar y sgyrsio. Fydd yna gyfle i gyfrannu hefyd yn nes ymlaen, achos dwi'n gwybod bod yna sawl un o'r chi efo atgofion o Gareth a'i amser yma yn Wrecsam. A wnaethoch chi gyfarfod yma, os dwi'n iawn? Do. Pan oedd ti yn fyfyrwraig yn Cartrefle. A wedyn wrth gwrs wedi byw yma am ryw 10 mlynedd. A gath Gina ymlaen wrth gwrs i fod yn athrawes yn ysgolion Merthyr a Phontypridd yn ysgolion Cymraeg yr ardal. Ac ambell flwyddyn wedyn, erbyn hyn wyt ti'n fam hun, ac da ni'n nodi bod y gyfrol hon wedi chyflwyno i dy wyrion a wyresau. Felly, croeso mawr i Gina a diolch i ti hefyd i. Diolch i ddechrau Aled. Diolch yn fawr Aled am y croeso arbennig. A hefyd i Nia am drefnu popeth, Nia Marshall. Ni'n cael croeso arbennig i Nia, diolch yn fawr Nia. A diolch i Sian hefyd am y cyflwyniad. Diolch Sian. A mi hoffwn i ddiolch i'r golygyddion, maen nhw wedi diolch i ni fel teulu. A da ni eisiau diolch hefyd i Sian a Hywel a Gangharad. Diolch yn fawr iawn i chi. A diolch i Nia, a fel o'n i'n deud am drefnu ac am y gwahoddiad hefyd. Yn nabod Nia ers pan oedd hi'n babi, dwi'n meddwl, a'i blodi'r dewi a geiriau a hyw yn nes ymlaen. A oedd Gareth a fi'n ffrindiau mawr gyda Mavis a Dr Gareth, rhieni Nia, a croeso bob amser yn ei cartref braf yn Bwlch Gwyn, ger Coed Poeth. Mae dros hanner canrif 1975 ers i ni symud o Wrecsam, a dwi ddim yn nabod y lle erbyn hyn. Mae eiriau fi wedi bod am dro bore yma, ac o'na ambell i adeilad yn dod yn gyfarwydd, o'n i'n dweud, o, fan hyn oedd Mags, fan hyn oedd Dathlu sydd yn oed. Ac o'n i'n cofio rhyw siopa, ac o'n i'n cofio lle oedd yn fflat ni yn Bridge Street, sydd wedi diflannu. Dwi'n meddwl Bridge Street wedi mynd erbyn hyn. Bydd rai ohonoch chi'n cofio fanod, dwi'n siŵr, Eilis yn arbennig. Wedyn oedd hi'n braf mynd o gwmpas y dre, a mae Elen y Branwen gafodd ei geni yma yn ymddeheiro bod nhw wedi methu bod yma heddiw. Wrth gwrs mi fuon nhw yn ysgol Bod Hyfryd yn Park Avenue, a oedd Eiri heb ei geni adeg hynny, yn Phontypridd gafodd Eiri geni. A mae yna wneudau cyfarwydd iawn am y prawn yma. Dwi'n eisiau enwi pawb, ond dwi yn mynd i enwi y ddwy eirlys. Dwi'n falch bod Eilis Owen wedi cyrraedd mewn pryd, a diolch yn fawr Eilis am ddod. Oedd Eilis yn gweithio efo Gareth yn nyddiau cynnar Ysgol Morgan Llwyd, a tro cyntaf ni gyfarfod oedd yn Rhagfyr 1965. Dwi'n meddwl bod os bydd Eilis yn cofio hyn. Ond oedd y ddrama Cariad Creulon gan Bryn Williams yn cael ei darlledu ar y teledu. Oedd wedi teithio gwmpas, ac oedd hi'n mynd i fod ar y teledu. A mi oedd Elisabeth chwaer Gareth yn actio yn hi. A mi oedd Gareth wedi gofyn i Eilis yn yr ysgol os bysa fo'n cael dod i weld y drama, achos oedd gen o fo ddim teledu, a doedd gen i ddim teledu yn y coleg.
A oedd Gareth wedi gofyn, gael fod y rhywun efo fi. A fi oedd y rhywun yna. Felly, wnaethon ni gyfarfod Eilís oedd y cynnig. Ti'n cofio Eilís? Sgyn ti go hynny? Felly, diolch Eilís a Gwyl. A diolch Ifor am dod yn hwb prawn yma. Diolch yn fawr i ti. Eilís arall oedd Eilís Morris, sydd hefyd yn eistedd yn hyn wrth ymyl Aled. Oedd Eilís a fi yn y coleg efo'n gilydd, Eilís Morris, Eilís Dwyrydd yn nes ymlaen. A fel y dwedodd Eilís mewn llythyr atai ar ôl i Gareth farw, goswn ni gymaint o hwyl yn Hydref 1965 a trwy 1966, llawr o sport. A dwi'n falch bod Eilís a finna wedi ailgysylltu ac yn llythyru ac anfon text at yn gilydd erbyn hyn, ar ôl colli gysylltiad am sawl blwyddyn. Gafon, a hefyd dwi'n gweld bod Louise yma, diolch yn fawr am ddod Louise, a Gareth a Marian, a wrth gwrs Sioned a Meirwen hefyd, a Bethan, Beryl. Dwi'n dechrau enwi am bod fi ddim wedi bwriadu. Mae jyst gweld y gwynebau cyfarwydd. Mi gafon ni 2 gartref yn Wrecsam, cyn prynu tŷ am y tro cyntaf, wel bynglo dweud y gwir, mewn stad newydd yn Boras yn Wrecsam. A yna lawer o deuluoedd ifanc yn byw yno, Sioned ac Alun Edwards, Eilís a Gwyl o ddim yn bell, a wedyn Harry Lloyd a Bron, Beryl a Richard, a mi oedden ni wedi byw ar draws y ffordd i Louise ac Arfon pan oedden ni'n y fflat yn Rich Street. A rwnd y gornel i oedd Beryl a Richard a Caris a Glyn hefyd. Felly dyna'n hanes yn Wrecsam, symud yn 1975 i Gaernarfon, ac ymhen blwyddyn i Bont y Pryd, stio bu yma am dros 45 o flynyddoedd. A wedyn dwi'n mynd i ddarllen be dwi wedi gyfrannu i'r gyfrol. A mi fydd yna lyniau yn cael ei dangos. Ti eisiau dangos lluniau Wrecsam gyntaf? Ie, fi di wneud y ddechrau os ti eisiau. Fedra i ddeud beth yn wedyn. Iawn. Mae hwn yn un o'r lluniau cynnar o Ysgol Morgan Llwyd, bydd Eilís yn nabod rei. A dwi wedi cael gair efo Geraint, mae Geraint wedi rhoi enwau rei ohonyn nhw hefyd. Os o'n i ddim yn... O'n i wedi cael lluniau enwau'r genod i gyd, ond ddim yr hofia. Ie, iawn. Llun, iawn, dyna hwnna drama o Gareth wedi wneud, wedi ennill yn Steddfod yr Urdd yn Nghaergybi o hwnna, 1966. A dyna ni eto. Chi'n gweld y gwpan? Oedden wedi cael y wobr gyntaf yn Steddfod yr Urdd. A dyna ni eto. Mae hwnna erbyn hyn yn y 70au cynnar, dwi'n meddwl. Ti'n nabod rhoi yna, Eilís? Ie, a dyna hwnna hefyd. A dyna Gareth yn yna. Wel, dwi'n nabod rhaid, mae rhaid gwneud o'r cyfarwydd yn ni a ceidio gyda chwith. A mae dy chwaer ti Geraint sy'n wedi mynd heibio hwnnw? Na, oedd hi yn un cyntaf. Oedd hi yn y llun oed, di ddim oed yn cyntaf i fi. Na, cyn Na, ti'n gyda? Sori Geraint, dyma'r lluniau'n chwaer Geraint Rybrin hwnna. A Bethan sydd fan hyn heddiw. Ydy Bethan? Pwy? Eilís Jones. O, drws nesaf i ti? O, ia. A Sian Carter? Sian Carter. Ia. A wedyn mae... O, Sian Owen yn dde, A Kendall di hwnna te, John Kendall. David Bancroft. David Bancroft a Henry. Ie, a Henry yn y cefn hefyd. Nancy Jones. Evans. Gael dy help di wedyn Bethan. Ie, drwy dy rygbi. Oce, iawn. A dyma'r hwn wedi dynnu 1974, cyn i ni symud i Bont y Pryd o hynna. Felly mae Gareth yn fan hyn wrth gwrs, Gareth Williams. Gareth Williams yn y cefn yn yna. Mae Arfon yn Louise.
Ie. Athrawon ydi hynna, Fiona. Da chi'n nabod rhan fwyaf yn hyn. Ie, mae hwn yn ddyn wedi diweddar, wedyn, da chi'n nabod rhain as yn hyn. Os yw'r drama, a dwi ddim yn siŵr, sy'n byd, dwi'n gwybod be oedd y drama yma, rhywbeth oedd Gareth wedi ddysgu, ond dwi ddim yn gwybod, yr unig enw sy'n gen i ydi Dafydd Andrews. Dwi ddim yn gwybod pwy ydy'r lleill, dwi'n meddwl sy'n rhywun yn gwybod, ond mae'r gwneud eraill yn ddiarth i mi. A mae hwnna pan ysgol mae pan llwyd yn 1920, oedden ni'n cael gwahoddiad yn 1984 oedd hynna. A mae'n enw yn hyn. Reit, Melissa. Da ti'n ifanc iawn oedd y cynnig Gareth. Nid yw'n hyn. A dyna ni eto ysgol mae pan llwyd. A yn hwn, ie, da ni wedi dod yn ôl wedyn 1985, da ni wedi symud ys 10 mlynedd. A ryw pwffeg o'n ddewi. A Cymdeithasau Cymraeg Wrecsam ar cylch i hwnna. Gareth yn siarad yn hwnna. Yes, ti eisiau symud. A fi gyfer mewn, mlaen wedi mynd Mlaen i'r eirin. Oedd yn ei, ie, o'n ei ddangos i hwnna. Dyma Gareth fel chi'n gweld yn yr ysgol. Fi'n am ysgrifen daclus iawn i fanna, fi wedi dirywio hwn hynny. A sylwod sydd mae wain fawr wedi ysgrifennu i hynny. Dwi'n meddwl bod hynna, jyst cyn iddo fi fan o'n gyfrwys yn ei meddwl, 10 ie. Oedd hwnna pan oedd Gareth wedi mynd i Ffrainc, tua 20 oed, efo criw o ffrindiau. A mae Jill chwaer Gareth yn fanna. A dwi ddim yn siŵr pwy ydy'r rhai. Mae Gareth fanna, dwi'n gyfweliad ti hwnna. BBC dwi'n meddwl, ar ôl gweld yn eirin tal yma'n rhywbryd. Mae'n fwy diweddar eto. Mae steil y sbectol yn newid. Dim sbectol yn Ie, bydd yn ymlaen, ie. Oedd yna pan oedd cwntec yn y marchnad Pontypridd mae hwnna. A hwnna pan oedd o yn Nicaragua wedi hwnna. A swyddfa Gareth sydd yn hwnna. A mae'n o'n un bach o hwnna i ni jyst yn hwnna. Mae hwnna'n un o'r lluniau o'r llun ola dad o'r Gareth yn y swyddfa di hwnna, Montepridd. Pa flwyddyn sy'n hynny i fi? 2021. Ie, pan oedden ni'n gweithio. 20, ie, pan oedden ni'n symud yn 20. Dwi'n eisiau bod hwn dwi'n 20. Ie, ni'n symud diwedd 2020. O, twyd o fe, ie. Ie. Wel, oedd y grisiau yn hynny, hefyd yn anodd achos oedd yn reit serth. Wedyn nath adael yr swyddfa oedd y cynni. Oedden ni symud yn ofyn yn y bryd. Ond ar Williams Parry yna. Sorry? Ar Williams Parry. Ie, ar Williams Parry hefyd yna, ie. Ie, hwnna'n byd yn ola. Ie, a mae hwn... Ie. Sorry, gymaint i oedd o ddwrs. Dwi'n mynd i ddarllen be yn hyfraniad i'r llyfr, sef o rai honnoch chi wedi glwad am farod.
Priododd Gareth a finna mis Mawrth 1967 ar ôl dechrau canlyn y mis Hydref 1965 pan o'n i'n 20 oed a Gareth yn 7 ar 20. Felly, ydych chi'n gwybod faint di'n oed i. Roedd yn gyfnod prysur cynhyrfus gyda Gareth yn gadeirydd Cymdeithas yr Iaith a llawer o fynd a dod yn y fflat ein cartref cyntaf yn Bridge Street, Wrecsam, uwchben siop ddodrefn a golygfa o bod y breweries o'r Ffenes Gefn. Ar y pryd roedd Gareth yn athro Saesneg a Ffrangeg yn Ysgol Morgan Llwyd yn y dref. Ysgol gymharol newydd ar y pryd, roedd yn ffodus iawn fod y prifathro W.J. Davies, Will John, yn gefnogol iddo, ac yn caniatáu iddo golli ambell fore neu bnawn i ymddangos yn y llys. Gan y bydd ffôn yn y fflat, cael rwydd hynt hefyd i ddefnyddio ffôn yr ysgol at ddibenion y gymdeithas. Am rai misoedd oedd y patrwm yma ymlaen, Gareth yn y llys cael dirwy a bygythiad o fynd ag eiddo o'r fflat wedi hynny. Wrth gwrs, roedd ei sy'n gobeithio galw'n ddirybydd, ond gan fod ffrind i Gareth yn newyddiadurwr i'r Wrecsam Leader a ffrind gan ddonta yn yr heddlu, byddem yn gwybod pryd i'w disgwyl a byddai ffotograffydd o'r papur yn aros am y beiliaid yn y fflat. Digon o gyhoeddusrwydd i'r gymdeithas. Roedd yn wedi sylweddoli fod ganddo ddiddordeb mewn coginio ers i mi ei nabod, a'r ddau neu dri oedd yn rhannu tŷ efo yn Earl Street Wrecsam yn canmol ei ddawn. Dysgu coginio o priodioedd o'n ni gan ddilyn yn bennaf The Dairy Book of Home Cooking. Felly bod lot yn coel Dairy Book of Home Cooking. Ond llyfrau coginio Elizabeth David oedd yn mynd â'i bryd o, fel French Provincial Cooking. Parhaodd y diddordeb yma drwy gydol ei oes ac roedd wrth ei fodd yn arbrofi'n y gegin. Byddem yn mwynhau cael ffrindiau draw yn bryd o fwyd a byddai hyn yn digwydd yn gyson ar ôl symud i Bont y Pridd yn 1976. A ninnau'n mynd i 2 ffrindiau am fwyd. Byddem hefyd yn cael parti nadolig i gymdogion y ffrindiau a chan fod 2 o'r genod yn cael eu penblwyddi o gwmpas yr ŵyl roedd yn esgus perffaith am ddathliad. Yn nes ymlaen pan oedd y tair yn hun, y cof sydd gen i a hwythau hefyd, ydy Gareth yn coginio yn y gegin ar nos Sadwrn tan gwrando ar Jazz Record Request ar Radio 3. Diddordeb mawr arall, os nad ei brif diddordeb, oedd darllen. Ble bynnag yr rai, byddai llyfr neu bapur newydd ganddo. Darllenau'n helaeth mewn 3 neu 4 iaith. Nofelau, hunangofiannau ac wrth gwrs llyfrau gwleidyddol. Oedd yddi ei coleg ym Mangor ac Aberystwyth roedd ganddo ddiddordeb dofn ym myd y drama, a bu'n cymryd rhan mewn rhai cynhyrchiadau yn ystod y cyfnodau hyn. Tra'n dysgu yn ysgol Sir Thomas Jones Amlwch, bu'n gyfrifol am greu ffilm fer gydag athro arall. Cafodd y disgyblion ei ffilmio ar fynydd Paris oedd yn brofiad bythgofiadwy iddynt. A mae'r disg gen i fan hyn. Oedden ni wedi bod mewn noson yn Amlwch i ddathlu y 60au, rai oedd yn yr ysgol yn y 60au, a wnaethon nhw gyflwyno hwn i Gareth noson honno. Mae'n dweud Joe Filipacci am archogion Arthur. Jyst ffilm chydig unida ydi o, wedi ffilmio ar fynydd Paris. Mae'n reit drawiadol, dweud y gwir, achos mae'r golygfeydd yna yn hollol wahanol sydd Naturiol wedyn, oedd i ddonta ysgrifennu ei ddramau hun ac addasu rhai o glasuron dramodwyr Ewrop. Am yn gyson i weld dramau yn Llundain a Stratford ac wrth gwrs i gefnogi dramau Cymraeg yng Nghaerdydd. Teithiodd Gareth yn helaeth yn ystod ei fywyd. Bu yn Rwsia yn 1988 gyda ffrindiau cominyddol a flynyddoedd wedi hynny aeth ar deithiau i Giwba a Nicaragua. Roedd gan ddiddordeb mawr yn America Latin a bu'n falch o gael y cyfle i brofi bywyd yn y gwledydd hynny. A mi fi eiri yn Patagonia flwyddyn a fuon ni draw, wel, 4 gwaith i gyd, fuon ni draw pan oedd eiri yna, mi eithon ni wedyn, felly fuon ni 4 gwaith. Felly oedd hynny'n brofiad arbennig a hyfyd, os bod hi'n byw hwnna am flwyddyn. Teithiodd Gareth a finna gyda ffrindiau ac yn pen yn hunain i ganolfannau gwylio'r poblogaidd yn Ewrop,
lle cael Gareth gyfle ymarfer ei Ffrangeg a Sbaeneg a rhoi cynnig ar ambell iaith arall hefyd. Yn ogystal, cefais gyfle ehangu fy Morwelion ymhellach gyda gymweliadau ar Ariannin, Chile ac Unol Daleithiau America. Oherwydd gallu Gareth i siarad ieithoedd a ddiddordeb mawr mewn pobl a diwylliannau eraill, roedd bob amser yn cyfarfod â pobl leol ac yn cael profiadau gwirioneddol ddifyr ar y teithiau hyn. Daeth y teithiau i ben oherwydd salwch Gareth yn 2019 ac roedd hynny'n destun cryn rwystredigaeth iddo. Ond roedd hel atgofion ac edrych ar luniau a gasgwyd dros y blynyddoedd o'r teithiau tramor yn gysur i'r ddau ohonom. Sylweddolai Gareth ei fod yn freintiedig iawn oherwydd ei fod wedi cael gweld cryn dipyn o'r byd a bu'n fraint i minnau gael rhannu'r profiadau arbennig hynny efo fo. Dyna ni, dyna'r ni. Diolch yn fawr iawn, Gina. Am osod hefyd naws hyfryd ymlaen hyfryd bod yna gymaint ohonoch chi yma sydd wedi nabod Gareth yn y cyfnod yna. Ac fel o'n i'n dweud, falle bydd yna gyfle yna, felly ni eisiau sôn o'r gynulleidfa, mae hynny wedi digwydd llawer wrth i ni fynd o gwmpas i wahanol llefydd. Ac fel mae Gina wedi darllen ei chyfraniad hi, mae yna cyfraniadau eraill sy'n canolbwyntio ar y cyfnod yn Wrecsam. Bydd llawer un ohonoch chi, dwi'n siŵr, nes di sôn Gina am Harry Lloyd. Harry ddim yn teimlo fod yn gallu teithio prawn yma a Bronwen, ond yn cofio at bawb. Ac mae oedd i sgwennu darn gwerthfawr iawn yn fan hyn yn sôn am ddyddiau cynnar ysgol Morgan Llwyd, wrth gwrs, a wedyn yn sôn am weith Gareth i Gymdeithas yr Iaith, ond hefyd yn sôn am Gareth a'r cangen mudiad gwrth apartheid oedd yn y dre, wrth gwrs, yn y cyfnod yna. Ac mae'n sôn am cael rhyw ddadle efo John Marek, wrth gwrs, yr aelod seneddol llafur. A wedyn hefyd yn sôn am sut oedd yn cymdeithasu efo Cymru Cymraeg a di-Gymraeg y dre, wrth gwrs. A fel oedd ti'n sôn, Gina, fi holl weithgaredd gwleidyddol a diddordebau fe tu hwnt i Gymru. Ac dwi'n meddwl bod y diwedd, y darn bach ar y diwedd sydd gen Harry'n arwydd cael. Bydd Gareth yn hapus iawn yn Wrecsam, hwnna'n dod trwy fan beth ti'n dweud. A dysgais lawer yn ei gwmni. Nas i erioed ymuno ar blaid gominyddol. Roedd colled ar ei ôl, ac ar ôl iddynt symud i fyw i ardal Caernarfon ac yna i Bontypridd. Wel, un arall o feibion Wrecsam, neu droi at ti nawr, Geraint. A bydd ti'n dysg hefyd bod eisiau mwy i'r gyfrol yma na'r sawl sydd wedi cyfrannu'n barod. Achos dwi'n meddwl yn y noson yn Gaernarfon yn Cared, ie, fe chi'n trafod atgofion Geraint. Felly rowch grwso yn pawb yn y nabod. Geraint lyfryn a diolch i ti am ddod yma prawn. Wel, dwi'n diolch i Angharad am ynwadu yma, achos dwi'n teimlo adnabyddiaeth bach, ffenest bach iawn o'n nabod Gareth Miles yn sy'n gen i, fel Mr Miles yn ysgol Morgan Llwyd. O'n i'n symud o Wrecsam pan o'n i'n blwyddyn 3 yn yr ysgol 1968, o'n i'n symud o hwnna, ac o'n i mond wedi cael 2 flynedd, chydig bach dros 2 flynedd yn blentyn bach yn ysgol Morgan Llwyd. Ond mae'n un o'r athrawon, na ydych chi'n cofio am byth, a dwi jyst yn teimlo bod fi wedi cael colled y gwir, bod fi wedi symud o hwnna cyn bod yn hyn a gallu gwerthfawrogi fwy y math o athro oedd o, achos oedd yna rhywbeth gwreiddiol iawn amdano. Dwi'n cofio cyrraedd ysgol Morgan Llwyd a cael, oedd o'n dysgu Saesneg a Ffrangeg i ni, blwyddyn cyntaf. Ac oedd o'n jyst yn sefyll allan, dwi'n gyda'i go byw o'r wers gyntaf, wers Ffrangeg gyntaf yn yr ysgol, a ni blant newydd gael yn 11 o'n i, o'n i'n 10 wsos cynt. A dyma'r dyn yn dod mewn, a dyma'n jyst yn bonjour, bonjour. Pawb yn edrych yno mi. Bonjour, bonjour. Bonjour. A wedyn, je suis le professeur. A dyma'n i gyd yn chwerthin, o, mae'n dweud bod o'n professor. No, je suis le professeur. A wedyn, dyma'n cario ymlaen fel hyn, just pwynt at voici la fenêtre, voici la salle de classe. Ac just siarad yn Ffrangeg am ni drwy'r wers, a wedyn,
Oedd yn war, a dyna ddiwedd y wers, ac oedd o'n wedi dweud gair yn Gymraeg nag yn Saesneg wrthyn ni. Pwy ydy'r dyn yma? Gret. Oedd o'n ffordd mor reiddiol o enyn diddordeb, a nes i mlaen yn ei Ffrangeg. Nes i'n ysgol Dre Newydd wedyn, a os oes wedi cael Gareth Miles, oes wedi cael marc gwell yn Ffrangeg na ges. Ond nes i lefel A, ges i lefel A Ffrangeg. O'n i'n cael feiro goch, unwaith ges i feirniadaeth eitha llyn gyda fo, am waith Saesneg, oedd am sgwennu trychineb sgwennu traethawd am trychineb Aberfan. Ac o'n i wedi sgwennu bod munud o ddistawrwydd wedi bod yn y gair as a dy game bell droed. A wedyn di reid y frawddeg, the final score was 1-1. Croes i drwy'n this is not relevant. Ond dwi'n mor falch o fod wedi cael y profiad o'r 2 flynedd yna. Chos i symud i Dre Newydd wedyn, Newtown High School, ac oedd yr athro Saesneg yn fara mor llipa. Ond hyn yn llwyddo i wneud Dylan Thomas o Gareth Thomas yn ddiflas. So, sy'n cael ymlaen efo Saesneg. Ond tra ni'n ysgol, o'n i wedi gadael Morgan Llwyd, ond tra ni'n ysgol Dre Newydd, ys i Steddfod Hwlffordd, a mae'r lluniau yn fan hyn, cylchgron sŵn, a gweld fy hen athro, Mr Miles, yn canu y blues, y glasia yma dyfod, Gareth Gwddf Grafel Miles yn canu'r glasia. Ac dyna fo, efo Hefin Ellis ar y gitar, a Dyfan Roberts fan hyn yn canu efo fo. Ac oedd hyn yn y clwb rygbi yn Hwlffordd, ac oedd jyst yn bnawn chwyslyd mewn clwb rygbi, a Gareth Miles yn bloeddio mewn i'r meic dros gitar sy'n dan o'n i fel, mae hyn yn ffantastig. O'r rhiain, fel ydych chi wedi gweld, o'r rhiain y chwaer i yn y criw cyntaf un ddod yn Morgan Llwyd. Ac criw bach iawn, ond oedd hi wrth i bodd efo Mr Miles hefyd, oedd hi fod son dyn nhw. Ac oedd Gareth bob tro ni'n weld o wedyn, ar rhyw faes Eisteddfod, oedd y peth cyntaf oedd o wedyn, sut mae'r rhiain? Oedd o'n cofio pobl fel yna, oedd o'n gynnu ffordd efo pobl, a o'n i'n gwerthfawrogi hynny fawr, a oedd rhiain yn gwrth i bod efo. Un peth arall sy'n gynnau digwydd, pan ydych chi sylwi adeg Covid bod Mr Miles yn beirniadu cystadleuaeth cyfieithu drama yn Eisteddfod Genedlaethol y Fenni. Nes i feddwl, na i drio hwnna, yn erbyn fy hen athro Ffrangeg, na i drio cyfieithu drama, a sgennau'n Ffrangeg da iawn, a fydra i fynd at geiriadur a gweithio allan o bethau. So nes i gyfieithu Le Per gan Florian Zeller, jyst o'r anmyrraeth i weld be os o'n dweud wrtho fi, heb wybod mai fi oedd o. Ac o'r syndod nes i ennill, ac oedd i llwyfannu gen Theatr Cymru, so oedd yn fraint enfawr i fi. A ges i ddiolch iddo wedyn am roi fi ar ben ffordd yr holl flynyddoedd yn ôl. Felly, atgofion melys, a diolch am bobl fel Gareth, sy'n ysbrydoliaeth i gymaint o bobl. A dwi'n meddwl fyswn i yr un person heddiw, ond i bai am just yr ysbrydoliaeth bach na ges i yn 11 oed. Diolch yn fawr iawn i ti Geraint. Yn y gyfrol, rhywun arall oedd yn ddisgybl ysgol felly yn Morgan Llwyd, Rodri Glyn Thomas, yr cyn-aelod cynlliad yn dyfa fel o goed dros dwyrain Caerfyrddin a Dynefwr i Blaid Cymru ac yn ddisgybl yn fan hyn. Wrth gwrs yn ysgol Morgan Llwyd, a wedyn jyst dan bach o be oedd o wedi sgwennu yn fan hyn. Lleolwyd yr ysgol yn hen barac sefyddin ar gyrion y dref. Y fantais i ni ddisgyblion i mi o leiaf oedd yn bod wedi etifeddu maes chwarae hynod o eang ac o'r ansawdd uchaf o holl ysgolion y dref. Yr anfantais i'r athrawon oedd ansawdd yr ystafelloedd dosbarth, hen gabannau pren. Un peth defnyddiol i ni disgyblion sydd yn cynifer o gabannau a rheini ar chwal dros y ceri o dir. Roedd modd honni wrth gyrraedd yn hwyr i wersi yn bod wedi mynd ar goll neu wedi ymlwybro at y caban anghywir. Ond yr elfen rhyfedda oedd fod gen ein derfysgwr yn ein plith, neu o leiaf dyna fydde'r awdurdod lleol a'r mwyafrif o trigolion wedi dweud roedd yn gyfnod chwildro myfyrwyr trwy Ewrop ac yng Nghymru, ac roedd yr alwad honno wedi ei darlledu gan Saunders Lewis,
a Gareth Miles ein hathro Saesneg a Ffrangeg yn gyn-gadeirydd Cymdeithas yr Iaith ac wedi cyflawni'r drosedd ddifrifol o gario cyfaill ar draws far ei feic, wrth gwrs nath arwain at y wys, ac mae'n dweud roedd yn athro ysbrydoledig, sef y gair sydd yn ddyddiau hefyd, Geraint. Felly ie, mae yna gyfraniadau o ddiddordeb i bobl Wrecsam, ond wrth gwrs mae yna lu o gyfraniadau hefyd o gyfnodau eraill. A gan bobl fyddwch chi'n nabod eu henwau nhw fel Dafydd Iwan ac Robert Griffith ac hefyd Cynnog Davies. Ac oedd Cynnog wedi cymryd, pam yn nabod Cynnog wrth gwrs, wedi cymryd rhan yn y lansiad gafon ni yn Aberystwyth ac mae ysgrif ef, a pob un arall, ond mae ysgrif e'n arbennig o werthfawr, dwi'n meddwl, ynglyn â'r cyfraniad yma o'r dyddiau cynnar Cymdeithas yr Iaith, ond hefyd yn wleidyddol ac yn disgrifio eu hymwneud nhw. A na i jyst darllen darn bach yn hwnna. Yn Llangefni, yng Nghanadledd Plaid Cymru 1959, y cwrddes i a Gareth gyntaf, mae Cynnog yn sgwennu. Ar y ffringe yn Hafarnau'r dref yn bennaf, yng nghwmni deallusion ifanc tair eu cenedlaetholdeb, megis Sean Daniel, Harry Pritchard Jones, Hywel ap Dafydd, Elfyn Thomas. Penderfyniad arweinwyr y blaid i beidio gweithredu yn ben y berthaidd yn Rhyweryn oedd prif bwnc trafod. Y gair brad ar enw Saunders Lewis yn britho'r sgwrs. Bues i fyth yr un fath ar ôl y drochfa ideolegol yna. A rywsut asiwyd Gareth a finnau mewn perthynas gecrys ac ymryfeilus yn aml, ond magnetaidd serch hynny, yn enwedig o'm hwchor hi, a barodd tan i ni ollwng gafel ar ddwylo'n gilydd ddeuddydd cyn ei farw, ac mae'r ysgrif yn mynd yn flaen, gwerth i darllen. Ac wrth gwrs ie, yr ymrywiaeth yma, o'r holl gyfraniad i byd drama, llenyddiaeth, mae'n gyfraniadau gan pobl fel Jane Aron yn hyn yn ôl rhain i waith, a Will Garn ac eraill sydd o ddiddordeb arbennig. Ar y trywyddwr gweledigaeth ehangach, mae Mike, dwi'n mynd i droi at y tŷ nesaf, dwi'n croesawu Mike Birtwistle. Falle ddim mor gyfarwydd i'r rhan yma o Gymru, Mike, o ardal, ti'n byw yn ardal y mynydd bach, ond bydd yn amser yn teithio ac yn llwydro llawer, ac yn newyddiadurwr o ran dy broffesiwn, ac wrth gwrs wedi bod yn swyddog undeb fel Gareth, a'ch perthynas chi yn un cynhyrchiol a phwysig iawn yn nhermau wleidyddol. Felly mae'n grêt cael clywed y gyfraniad di a dy adnabyddiaeth di, ac wrth gwrs nes ti rhoi teimlad i Gareth yn ei angladd hefyd fel sy'n bwysig i nodi. Felly diolch yn fawr i ti am gyfrannu prawn yma. Diolch am y cyfle. Y tro cyntaf fi'n credu i fi gwrdd â Gareth yn wedi sôn am hyn oedd pan o'n i'n fyfyriwr yn wneud fy Postgraduate Certificate of Education yn Coleg Brifysgol Abertawe, ac beth oedd yn digwydd oedd bod na gyfnod, oedd na gyfle i'r undebau athrawon i ddod i recrwtio pobl oedd yn mynd i fod yn athrawon o bosib, ond yn cael dod i'r coleg ac oedd na stondinau. Ac oedd Gareth ddim wedi dod i'r un lle oedd yr undebau eraill, so oedd wedi dod ar adeg arall. Ac es i draw a cael sgwrs dy ac nes i bwynt o mas bod fi yn barod wedi ymylodi ar National Union of Teachers, achos oedd fy mam am y ci wedi bod yn yr NUT, ac achos bod yr NUT yn agosach i raddau at y Blaid Lafur. Ac o'n i'n barod wrth gwrs yn aelod o Undeb Cenedlaethol Myfyrwyr Cymru, NUS Wales. So, doedd dim llawer o bwynt i fi ymylodi ac IMCA. Sorry, ICAC, sorry, gofnod o. Ac oedd ei sgilau fel rhywun oedd yn recrwtio mor dda bod wedi perswadio fi bod fi yn mynd i ymylodi ar trydydd undeb, o fewn ychydig o funudau. Ac wy'n credu bod hwnna jyst yn dangos i allu fe gyda geiriau.
A wedyn yn ironig iawn, es i ddim yn athro, doedd dim swyddi yn mynd fel athrawon ar y pryd yn 1982, a nes i fynd i weithio i HDV a dod yn newyddadurwr, ac o fewn amser des i fel oedd yn had wedi wneud, a fydd y ci, so o'n i'n dal i ddilyn lwybr tyrio. Ond des i'n swyddog undeb, ac oedd Gareth yn erbyn hyn wedi newid i undeb e, ac bellach yn gweithio i'r Writers Guild, i'r awduron. A fe, oedd e ddim yn gweithio iddyn nhw, oedd e'n swyddog lleig, y prif swyddog yng Nghymru a wedi gwir, ac yn eistedd ar y pwyllgor gwaith Prydeinig hefyd. Ac fi oedd yn un o'r swyddogion yn yr NUJ, ac o'n i'n cydweithio mewn cyfarfodydd oedd yn ymwneud â beth mae'r TUC yn galw the Federation of Entertainment Unions. So ni'n trafod pethau yn enwedig ynglyn â darlledu. Ac deithon ni nabod yn gilydd yn dda iawn fyna. Ac wedi gyffredinio gyda sefyllfaoedd eitha lletwyth ar adegau. Ac o'n i wastad, un o'r pethau wedi gweud yw, oedd e'n fwy fel i ni wedi clywed, yn milwriaethus dros ben yn ei wleidyddiaeth. Ond hefyd, oedd e'n fwy call iawn, oedd e'n berson dadansoddiadol llym yn y ffordd oedd e'n gweld pethau. Ac o'n i wastad yn gwerthfawrogi beth oedd gyda Gareth i weid. Ac un o'r pethau sy'n taro fi bron yn enwedig yn yr amseroedd anodd hyn yn y byd, wy'n gweld eisiau y cyfle i drafod gyda Gareth beth sy'n mynd ymlaen, beth yw ei deimlad ynglyn â yr argyfwng diweddara, beth yw'r ffordd ymlaen pan bod ni mewn cyfnodau o anobaith ar y funud. Ac un o bethau oedd wedi taro fi heddi oedd wrth gwrs bod mae yna ddywediad yn dos, dwi'n yn siŵr pwy oedd wedi bathu fe, Joe Hill, yr Americanwr, ond don't mourn, organise. Ac dyna un o'r pethau wy'n siŵr bod y Gareth yn gweud nawr yn dyfe. Don't mourn, organise. A heddiw, wrth gwrs, a wy'n gwybod bod yna rai pobl sydd ddim yn gallu bod yma heddi, oherwydd mae yna wrthdystiad yn y Wyddgrug yn erbyn y ffasgwyr sydd wedi bod yn llygadu y cyfleon o dreol recrwtio pobl yn yr ardal yma. A hefyd mae yna wrthdystiad mawr iawn yn Llundain yn erbyn ffasgiaeth ac y dde boblogaeth. A wy'n siŵr bod y Gareth wedi bod yn un o'r reina sydd yma yn dal gyda ni. Ond un o'r pethau, pan oedd e'n dost iawn, oedd wedi taro fi bod fi eisiau just gweud cwpl o bethau wrtho fe am yr effaith oedd wedi cael arna i a rhoi o pethau falle bod ni wedi rannu. Ac o'n i wedi cael, peth arall o cysylltiad arall rhwng fi a Gareth oedd y Morning Star. Wy'n sgwennu yn aclysurol i'r Morning Star. Ac oedd Gareth wrth gwrs wedi bod ar y pwyllgor reoli y Morning Star am nifer o flynyddoedd, ac oedd e'n bapur oedd e'n bwysig iawn iddo fe, yn rhan bwysig o'i weledigaeth o'r byd. Ac oedd rhywun wedi gofyn i fi, rhywun o'n i'n nabod o'r enw David Constantine, sy'n fardd Saesneg, eitha enwog. Mae hefyd wedi bod yn ddarlithydd mewn athro mewn Almaeneg yn Prifysgol Oxford, ac oedd wedi gofyn i fi wneud adolygiad
o llyfr o dde a Tom Cwn wedi wneud, sef cyfieithiad o bob un o gerddi y dramodydd Almaenig Marxaidd Bertolt Brecht. So pob un o'i gerddi. Llyfr swmpus iawn, a nes i adolygu ar y gyfer y Morning Star, oedd yn gwybod oedd Gareth wedi darllen hwnna. Ac yn y casgliad yna, mae Brecht yn sôn y byti drama ac yn sôn y byti gwaith dramodydd, ac yn enwedig dramodydd Marxaidd. Ac oedd na gerdd yn y casgliad oedd wedi taro fi fel disgrifiad o Gareth a'i waithau a'i weledigaethau. Ac enw y gerdd yna gan Brecht yw Lied des Stuckerschreibers, Song of the Playwright. I am a playwright. I show what I have seen. On the markets, I have seen how human beings are traded. That I show. I, the playwright. How they enter each other's rooms with their plans, all with rubber truncheons, all with cash. How they stand on the street and wait. How they set traps for one another, full of hope. How they make assignations. How they leave each other hanging. How they make love. How they defend their loot. How they eat. All that I show. The words they call out to one another, I report. What the mother says to her son. What the contractor demands of the contracted. How the woman answers the man. All the begging words, all the overbearing words, all the pleading, the misleading, the lying, the unknowing, the winning, the wounding, all these I report. I see how snowstorms come to pass. I see earthquakes rushing to the fore. I see mountains standing in the way, and rivers I see overspilling their banks. But the snowstorms have their hats on. The earthquakes have cash in their jacket pockets. The mountains step out of limousines, and the tearing rivers hold sway over the police. Ac dwi'n meddwl bydde Gareth yn gweld hynny fel dyna beth oedd e'n trio wneud ac yn llwyddo i wneud, dwi'n credu, yn ei waith. Peth arall o'n i wedi rannu gyda Gareth oedd cariad o waith Nicholas y Glais. Ac wrth gwrs oedd Nicholas yn gymiwnydd amlwg yma yng Nghymru. Ar ôl iddo fe gael ei diarddel o Blaid Lafur, oedd e'n un o arweinwyr y Blaid Lafur yn Ceredigion cyn hynny. So, what a teg iddo fe. Ac o'n i wedi gwneud casgliad o ganeuon o'r Ryfel Mawr. Wy'n credu oedd Gareth a Gina yn y lansiad yn yr Steddfod yn y fenni, ynddo fe? Wy'n siŵr bod chi yna, ynddo fe? Ac dyma rhywbeth oedd fersiwn yw hwn gan Nicholas y Glais o y Fanau Goch. Mae'n galw fe Banner Llafur. Ond beth o'n i'n mynd i wneud oedd, achos bod ni ddim gallu ffoddio i dalu Geraint Lyfgrin i ganu. O'n i jyst yn mynd i gael go ar ganu chydig bach o'r fe. Ond beth yw yw bod y fersiwn o'r Fanner Goch i ni'n cofio nawr, Tannenbaum, yn araf ac yn plodding yna. Nid yna oedd y fersiwn gynta. Nid yna oedd y tôn gwreiddiol ar gyfer The Red Flag. Oedd e'n fersiwn o gan Jacobite. Ac oedd e'n marching song, Jacobite marching song. Ac oedd yna dipyn o fynd i'r peth, dim ond? Yn lle, ti fod i ganu fe fersiwn arall. So, yn anffodus, o'n i ddim yn gallu cael Billy Bragg heddi, achos mae yn y gwrthastod yn Llundain.
ond mae wedi gwneud fersiwn gyda Dic Gochen, yr canwr Sgotaidd enwog. So os dwi'n gallu cael hwn i chwarae, nawn ni clywed y tôn. Na, dim yn chwarae. No, trio. Wedi troi un o'r off. Right, ges i problemau technegol gyda hwn yn gynharach. Anyway, okay, sorry Billy. Na i ganu chydig bach o'n fe. Right. Mae'r faner heddiw'n chwifio, fi'n llusgo yn y llaid, a myrdd o ddwylo'n barod iawn i'w chario pan fo raid. Mae'r camrau'n benderfynol, a'n calon fel y dir, fe gerddon yn fuddigol gorff, i'n gorswydd cymbo hir. Drwy nosau o thrymder, disgasom feichiau trwm, ond dwylau eraill fi'n crynhoi, cynheuaf yn y cwm. O dan y ddeia dywyll, a'r feisydd oerion maith, yn rhydd periannau drwy y nos, bu'r werin wrth I gwaith. A'n rwymau sydd yn datod, a'n ryddid sydd ger llaw, a'n undeb I golynau oer, y mawrion sy'n rhoi braw, nid ceithion fyddwn bythol, car gwledydd wybod hyn, chan neb fwynhau y gwenith air, heb drin y ddwl a'r bryn. Wy'n nebwn ar y frwydr, a serchau'n bron yn fflam, daw'r ddeial y dan cymbo hir, un meddiant wedi'r cam. Mae'r faner ar y bryniau yn dal pelydrad dydd, a cheithion mamon yn y wlad yn dechrau dod yn rhydd. Ymdyra plant y gorthrwm i'w chysgod ym mhob gwlad, mae dyn yn frawd I ddyn o hyd, a diw I bawb yn dad. Beth wyfia'r fanor borffor, cyn hir yn glas y nef, a theithiau'r werin yn I blaen, a gobaith yn I llef. Dwi jyst wrth ddarllen gweithiau Nicholas y Glais, dwi jyst yn cofio Gareth a'i gyfraniad. Ac o'n I jyst eisiau gweud pa mor hyfryd oedd I weld I fwrw mewn I Gina a teulu y bore yma yn cerdded o gwmpas y dre o Tomwyn a Finnen yn mynd rhan o'r bwrw mewn iddyn nhw a gweld I'n gwenu ar ôl ac yn gweud pa siopau oedd wedi diflannu. So, diolch yn fawr iawn am y cyfle I fod wedi jyst rannu cwbl o bryddiadau. Diolch yn fawr iawn I ti a diolch am ganu. Dwi am ofyn nawr i'n Harad, sef un o'r gydol y gyfrol, jyst I ddod mlaen. Fi ysdi yn ddigon iawn, chwrteg, mynd ar ôl lot fawr o'r cyfranwyr fan hyn, do, ac o'n I jyst... Ie, mae'n gymaint allan rhywun I weid am y gyfrol, ond os wyt ti'n fod yn dod mlaen a gallu rhannu rhywun o dolwg di te ar y gyfrol a hefyd amlwg ar y dyn I hyd. Diolch yn fawr. Na'n cadw chi hir achos dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol cael eich cyfrinadau a'ch atgofion chi. Achos dwi'n meddwl na ryw 2 flynedd sy'n nes pen nethon ni drafod, nethon ni ddod at y gilydd yn Steddfod I gofio Gareth. A trafod y caren I ddod â chyfrol at ei gilydd. Ond a nes I dweud o, na helpu Dewin yn dod â Sian I fewn a Hywel. Ond nes I rioed dychmygu gymaint o daith fysa cynhyrchu y llyfr yma. Achos mae wedi mynd I bob math o gyfeiriadau gwahanol. Ac fel dwi wedi cyfarfod gymaint ar y daith hefyd, yr lansiad cyntaf yn Gaernarfon, a dod ar draws Will Rowlands a'r stori y ffilm yn amlwg oedd hwnna'n stori ryfeddol a dwi'n benderfynol bod y ffilm yna yn mynd I gael ei gweld. Mae yn un o'r ffilmiau cynhara yn y Gymraeg, dydy. A jyst y weledigaeth bod y criw amlwg a Gareth wedi penderfynu, reit, da ni'n mynd I wneud hyn, ganol y 60au, pen o bobl ddim yn gwneud ffilmiau yn Gymraeg, felly mae hwnna jyst yn drysor hanesyddol sy'n disgwyl I gael ei agor. A wedyn titha Geraint yn lansiad a fi'n anholi wedyn a ti'n dweud I ti sy'n bobl I siarad. Beth cysylltiad di efo Gareth?
o athro yn Morgan Llwyd a'r stori sydd wedi cael dysbrydoli atgofion Rodri Glyn. Felly mae'n jyst yn hyfryd gweld ffordd mae Gareth yn cysylltu ac yn sbarduno pobl ifanc. A dwi'n meddwl na dyna i gyfraniad mwyaf o. Mae yna hanner 100 mlynedd ers 1975 a fel ti'n dweud, ti'n cofio athro da. Mae yna ddeialog yn yr drama Robert Bolt, A Man for All Seasons. A mae Thomas Moore yn cynghori gŵr ifanc uchelgeisiol a mae eisiau mynd i'r Senedd. A mae Thomas Moore yn dweud efo ewch yn athro. A mae o'n dweud, a teacher, but who would know? A ateb Thomas Moore ydi, you, your pupils, God. And that's not a bad audience. A dwi'n meddwl mae rhai bobl yn cael ei geni i fod yn athrawon. Ac dwi wedi cadw yr daflen ges i gan Gareth yn athro. Oedda ti'n dweud, ti'n sylwi ar, oedd o'n wahanol, a beth dwi'n gofio yn ysgol Dyffryn Nanlle, oedden ni'n cael gwasanaeth Saesneg unwaith yr wythnos ar ddydd Iau. Ac dwi'n gwybod pam, ond un o'r emyn oedd yn cael ei chanu oedd I vow to thee my country. A wedyn oedden ni'n sbio ar y athrawon ac oedden nhw'n sefyll, ac oedd Mr Miles yn canu. Ac oedden ni'n meddwl, oedd yr athrawon i gyd yn wynebu ni. Ac oedden ni'n meddwl, pam ti'n canu? Pwy di'r dyn ma sy'n yn bahofio wahanol i bawb arall. A trafod efo wedyn ac oedd o jyst yn dweud, wedi gannu geiriau fel allu. Ond y ffaith bod o'n fodlon gwneud safiad ac yn rhoi ei hun mewn sefyllfa reit anodd. Blwyddyn fi oedd o Mhen y Groes ac o'n i'n ddigon ffodus i fod yn y chweched dosbarth ac yn dilyn Saesneg. Ac dyna lle o'n i yn genedlaetholwr brwd a'r hes o fath o dyna Cymdeithas yr Iaith. Un o'r athrawon yn dweud yn jail fyddwch chi ar eich pen fel o. Ond o'n i jyst isio datrys broblem y Gymraeg a cael popeth yn Gymraeg a mynd ymlaen yn bywydau. O'n i'n eitha clir lle o'n i isio mynd ac o'n i'n meddwl datrys y busnes fa unwaith ag am byth. A dwi'n meddwl be ddaru Gareth i mi yn y chweched dosbarth oedd peri mi sylweddoli cymlethdod y sefyllfa. Jyst agor yn llygad i un o'r pethau fod yma'n dweud ac oedden ni wedi arfer, oedden ni'n edrych dros Gwm Silin o Ysgol Dyffryn Nanlle, golygfa fendigedig. Ac oedden ni wedi arfer cael athrawon newydd yn dweud, da chi'n lwcus yn byw mewn ffasiwn ardal blws ac oedden ni'n dweud. A wedyn dyma Gareth Miles yn sbio ar yr olygfa ac yn dweud, be da ni angen fwy na dim byd yn Dyffryn Nanlle ydy ffatri. Ffatri i roi gwaith i bobl. Ac oedd hyn yn beth dychrynllu fi, oes a ffatri'n gyfeithar fi, efo Williams Paris ni'n sôn am harwch o Dyffryn a bod chi'n fod i wneud pethau fel yna. A dyn nhw'n gwneud i fi sylw, os da chi eisiau Gymraeg fyw, os da chi eisiau fan hyn fod yn gymuned iach, mae rhaid chi sefydlu gwaith i bobl fel bod bobl yn aros. Ac oedd y jigsaws oeddech chi'n gweld y peth yn dechrau, iawn, gyda fo bwynt. Ac dyma fi, oedd o'n rhoi trester ddarllen, ma ni, llyfrau darllen 1974 ac mae'r rhestr rhyfeddol o Hemingway, Huxley, Orwell, Graham Greene, Thomas Hardy, Foster, James Joyce, ond yn y canol James Baldwin, a do'n i'n mynd i darllen deunydd James Baldwin o blaen, Emyr Humphreys, Camus, Sartre, D.S. Lawrence, Steinbeck, a dwi wedi cadw y rhestr yna, a dwi'n mynd i darllen y gwyd, ond dyma oedd yr arweiniad oedd i'r rhaid fi ar ben ffordd. A wedyn playwrights fel Brecht a Ionesco a wedyn James Baldwin eto ac yn y canol Karl Marx, The Communist Manifesto. A wedyn doedd o'n ddim yn trin ni fel plant de. Dyma be dwi'n disgwyl i chi ddarllen. Dyma be di'r safon dwi'n disgwyl gyda chi, dwi'n disgwyl i chi drafod y beth yma. Ac oedd hynna yn gwbl newydd hefyd. Ond ni wedi arfer cael athro yn dod, sbio'r anediadau, sgwennwch ar y bwrdd, o'n sgwennu ar y bwrdd, rhowch hwn i lawr. A dyna oedden ni'n neud, bob un gwers. Tan i hwn gerad i mewn a dweud, dwi eisiau chi feddwl dros eich hunan, dwi eisiau chi herio, dwi eisiau chi ofyn cwestiynau. Ac oedd hynna, jyst blwyddyn ar hynna, fel mae bob disgybl wedi i nodi, oedd hynna jyst yn sioc i'r system ac yn meddwl. Ac oedd o hefyd mor gynhyrfus de,
bod chi'n cael dathla, bod yn cael ei ganiatáu, bod chi'n meddwl yn annibynnol. A wedyn, dyna pan dwi'n ddiolchgar i Gareth i ddechrau, ond bod y gyfrol yma wedi y cylchoedd, oedden ni sôn, dod i'n nabod y teulu, wyddwn ni erioed o blaen bod gynno ddiddordeb mewn coginio, mewn nofio, mewn jazz, ti'n sôn am pwysigrwydd undebaeth, drama, ond i wrth y modd gweld, a diolch am i'r draffath o reid y sleidiau yna, pwysigrwydd drama i blant, rhaid y cyfleoedd yna yn ifanc iawn. Oedden ni wedi cael mynd i Theatr Gwynedd, ond dyma Mr Miles yn dweud, reit, dwi eisiau chi weld Stratford, dwi eisiau chi gael y profiad o weld Hamlet yn cael ei berfformio gan un o'r cwmnïau gorau sy'n yna. Trefnibus, un diwrnod, taith i lawr i Stratford, taith yn ôl. Doedd am yn hawdd efo criw o blant, ac doedd o'n gwybod be fysa criw Dyffryn Nantlla yn feddwl o'r profiad yna. Ond oedd o'n rhaid y cynnig yna i ni wneud. Mae pwysigrwydd drama i Gareth yn disgleirio trwy fywyd o. Crefydd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni wedi cynnwys araith anerchiad Gareth i undeb yr annibynwyr o bob man. A dwi'n trio meddwl beth yn nhw yn disgwyl yn gwahodd Gareth Miles i siarad o'n nhw. A mae Gareth jyst yn bod yn gwbl onest ac yn dweud i brofiad o yn y capel Methodistaidd yn mwy fawr, a mynd ymlaen wedyn i sôn am ddiwinyddiaeth yr hyddhad a llyfrau ddod i ddarllen. Ac jyst y gwaith meddwl a'r ffordd oedd o'n cael ei gyson yn cael ei herio gan y syniadau yma. Mae o'n anerchiad rhyfeddol a dwi'n siŵr bod o wedi cael ei werthfawrogi. Llyfrau fel oeddech chi'n deud, o ran darllen nhw, o ran sgwennu nhw, o ran cyflwyno nhw, gwleidyddiaeth yn amlwg, jyst y ffaith yng nghanol hyn i gyd bod o wedi penderfynu, reit, dwi'n mynd i fod yn greiddiol yn sefydlu'r mudiad Cymdeithas yr Iaith. A dwi'n dategu beth ti wedi dweud am cynnog. Ac oedd cael clywed cynnog yn Aberystwyth doedd. Nath o jyst mynd yn ôl i cyfnod 1959, oedd o'n ddoe. Ond oedd o'n gweld y peth, oedd o'n gweld y bobl yna, ac nath o siarad, a dwi'n meddwl bod chdi wedi cofnodi yr sgwrs yna, ond mae'n un rhyfeddol lle. Felly, da ni yn Gaernarfon, yn Pontypridd, yn Aberystwyth, rhyw fath o roadshow, ond oedd Wrecsam yn absennol, y gornel yna o Gymru ddim wedi chynrychioli, a dyna pam di falch i bod di di penderfynu. Reit, mi'n anni rhywbeth yn Wrecsam, iawn ni yna, a hel ni at yn gilydd, a ti wedi gwneud croeso gwych i ni a bwydo ni cyn dod yma, cyn dechrau y cyfarfod, a dwi'n hynod ddiolchgar i ti am wneud hynny. A jyst y ffordd â chi di ymateb o gynnau chi, y ffordd â chi, o'n i wrth y modd bod chi'n mynd gallu enwi hanner cam mlynedd yn ddiweddarach y staff oedd yn y lluniau yna lle. Ac mae jyst yn, dwi wedi gwerthfawrogi hynny. A nes i gynnwys y stori am John Jenkins hefyd, achos o'n i'n meddwl bod werth bod hwnna'n perthyn i gyfnod Wrecsam. Oedd John Jenkins yn y cyfnod yna, oeddech chi jyst ddim yn deud i enw fo os oeddech chi eisiau dod ymlaen mewn gwleidyddiaeth. Fysa bobl ddim wedi gyffwrdd o gwbl. Mi dyfod na gyfeillgarwch rhwng Gareth a teulu Gareth efo John Jenkins. Oedd yn mynd yr ail filltir, nid yn unig, o'n i'n gyrru rhyw gardyn ac o bobl os weithiau yn hanfon llythyr i'r carchar. Y ffaith bod wedi bod yn y carchar am 10 mlynedd, a bod chi wedi bod yn gefn i rywun fel yna yn ystod cyfnod tra am o blogaidd ac wedyn bod mewn cysylltiad wedyn. Felly, o'na gymaint o bethau ddoth ymhyd, a dwi jyst yn diolch i chi am y cyfle bod ni wedi mynd â ni ar daith fel hyn. Dwi'n meddwl sa Gareth wrth i fod yn bod yma heddiw yma yn trafod yn dwi'n atgofion, ac oedd beth ydys di, Meic, yn bwysig. Da ni yn ei golli fo rwan, a da ni mewn cyfnod gwallgo yn wleidyddol, ond hefyd mae'n gyfnod cynhyrfus i Gymru. Da ni ar drothwy etholiad fysa'n gallu newid hanes Cymru, mi fydd i newid hanes Gymru. Ond mae o'n gyfnod cymhleth iawn, a fel ti'n deud, da ni angen rhywun i drafod, neu eisiau trafod ymysg yn gilydd. A be dwi'n deimlo ydy bod Gareth yn bresennol bod wedi
sgwennu gymaint bod wedi cynhyrchu llyfrau, nofela a dramau. A da ni dal i allu clywed i lais o, a dal i allu trafod, achos maen nhw mor berthnasol, dyna da ni wedi sylwi wrth ddod â hyn yn hyd. Mae'n gyfrol mor berthnasol, nid gyfrol yn edrych yn ôl. Mae pethau mae Gareth i ddeud yn y 90au mor berthnasol heddiw. Mae darllenwch rhai o'r sylwadau ar America mae wedi ddeud. Mae o'n taro i'r dim. Felly, na i adael chi efo'r dyfyniad. Peidiwch galaru, trefnwch. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi yn Gareth. Oes na rhywun cyn i mi gloi, dwi am gyfeirio at un cyfraniad arall i'r gyfrol cyn wrth gloi. Ond oes na rhywun fysa'n hoffi, oes na rhywun fysa'n hoffi cyfrannu rhyw atgof neu rhyw sylw pellach, os gwelwch yn dda? Efo... Ie, diolch. Nes i lefel yn diwedd o'n 69 i 73. Ond oedd hi'n neud o'n eitha darn yn gyntaf ail, ond dechrau mynd yn anodd i wneud Ffrangeg trwy gyfnod Gymraeg, ond hi'n dda yn Gymraeg, yn holl onest, well rwan. Ond fi'n cofio, oedd y gymaint o, ni'n sgwennu F o hyd o'n Ffrainc, yn iaith Ffrangeg, yn cofio rhoi 3F i mewn, ac oedd Gareth wedi rhoi beiro coch ar efo. Ond lot o beiro coch ar yn sgwennu fi, bob amser. Gyda fo. A wedyn nes i gollwng y pwnc, a wedyn cael fwy amser i wneud y pwnc o'n i'n gallu wneud o well, ti'n gwybod. So ni'n cael free lessons i wedi wneud gwaith cartre, mathematig, cemig a pethau hwnna. A fi'n cofio hefyd Gareth ar y maes, oedd yn gwybod bod o'n lot i nofio, ond yn gweld oedd yn chwarae pêl-droed i'r staff, dwi'n meddwl. A'i weld sy'n cofio, oedd yn boi reit mawr ar y pryd, tua, mis wedig, beth oedd 73, beth oedd 72, ac oedd ei goesau o'n cil o'n nadw. Hefyd oedd o'n sôn am Charles de Gaulle. Ac oedd o'n dweud bod oedd o'n fath o testyn gwylltio iddo fo. Ac oedd o'n llun o Charles de Gaulle ar ochr arall o lle oedd o'n gweithio ar y pen arall felly fel yna. Ac oedd o'n sôn am Charles de Gaulle a sylwyd bod o'n gydrwg Oedd o'n dod â llyfrau pari match i fewn i'r... Ni'n cofio dod â pari match i fewn i'r wers, ti'n gwybod. A dadle efo rai bobl, rai merched oedd o'n dadle efo, a fi'n cofio clywed yn ceffri a beth hwnna. Ond be o hefyd, oedd o'n cofio fo cymunni i'r bordi Iaith yn Niwyr, bys y Prifysgol Wrecsam yma. Ac tua 72, 71 wrth hwnna. Ac hefyd yn cofio fo'n gofyn i fi pa fath o grwpiau pop o'n i'n hoffi. Dwi'n meddwl, oedd edrych am ateb Gymreig, dwi'n meddwl, fel Tebon Piws neu rhywbeth fel yna, ti'n gwybod. Ond Mark Bolan a T-Rex yn un o'r Ond oedd o'n gallu teimlo bod oedd eisiau gwybod, oedd eisiau bod hi'n gwybod be oedd eich syniad chi am pethau. A hefyd dwi'n cofio dangos dipyn bach o LP Led Zeppelin yn fo. Ar un 73 dwi'n meddwl, oedd o gyda os o geiriau braidd yn ôl, di bod onest, ac oedd ddim yn hoff iawn ohonyn nhw. Dwi'n meddwl y Houses of the Holy oedd o. Wedi dod allan 73, dipyn bach yn wahanol, ond oedd yn gallu gweld unrhyw sens yn y Saesneg. Wrth gwrs, Ffrangeg dysgol i fi yn unig, ond oedd o'n dysgu Saesneg i lefel A. Beth bynnag, so ni'n gwybod hwnna, ond barn i'r lyrics Led Zeppelin. Oedd o'n eitha teg dwi'n meddwl, ond oedd o'n lot o sens am hyn. Oedd o'n lot o music oedd ni. Dyna gyd fi'n cofio dwi'n meddwl.
arall eisiau gwneud cyfraniad, yn rhywun eisiau licio deud gair. Dwi'n gwybod bydd na siarad wedyn. Dwi'n gofyn un beth. Ie. Yn y Lisa, mae fo a Dathlu arall yn llosgi census forms. Un naw 70? Mae ar yr un ysgol. Wow. Yn y blynyddoedd, yes, 72, 73, oedden ni'n cael athro cyflenwol lot ar amser. Dwi'n cofio ag o'n nhw ddim mor dda Gareth wrth gwrs, a nhw beth wedi dod i fewn i, o'n rhai o'r plant yn gallu... Playing up. Chwarae nhw'n fyny, ond ddim efo Gareth, ti'n gwybod o'n reit... Oedd yn fi'n on... Fi'n gwybod, sa'n degyn. Oedd o hefyd o bo amser yn diddorol. Ac yn gallu gweld gallu gweld personoliaeth. Diolch yn fawr. Ond gan bod amser yn mynd i'n flaen, a dwi jyst eisiau, a gan bod Hywel di methu bod yma fel un o'r cydolygyddion rhan, ni'n meddwl sy'n ni jyst yn darllen cerdd Hywel, ddim yn hir iawn, ond mae'n dda iawn. A mae cerdd Hywel Griffiths, mae Hywel wrth gwrs wedi sgwennu darn yma, ac mae'n sôn am sut nath o ddod i nabod Gareth, wrth gwrs fel cyd Lenor hefyd, ond yn bennaf trwy oedd y tîm mae'n sôn am Nicholas y Glais, ac oedd Gareth wedi ffurfio cymdeithas, wrth gwrs, i gofio gwaith Nicholas y Glais, ond hefyd fel ffordd o ddarllen llenyddiaeth ar y chwith, a mae'r gymdeithas yn gwrdd o hyd, da ni'n cwrdd yn Aberystwyth, a da ni'n cyfarfod ar-lein, os oes gen rhywun ddiddordeb. Ac ni wedi clywed yn barod ynglyn y Morning Star, papur newydd, wrth gwrs, blaid gominyddol, a sut oedd Gareth yn sgwennu, ac mae Hywel yn gorffen I ddarnau fel hyn. Mi fyddai pob cyfarfod bron, hynny yw gyda Gareth, yn gorffen yn yr un modd, siglo llaw, a Gareth yn estyn ei gopi o'r Morning Star tuag ataf, gan nodi bob tro mae'r papur hwnnw oedd yn adref y gwirionedd am yr hyn oedd yn digwydd yn y byd. Byddaf yn trysori fotgofion o'r cyfarfodydd hynny gyda Gareth ac rwy'n ddiolchgar am ei hylioni a'i gwmnïaeth ar fraint o gael ei adnabod. Felly dyma'r gerdd. Ers dio'r seren bore, mae un llen drom yn ei lle. Llen rhyngom ar yngomiau sy'n eto'r mudo'r drymau, a geiriau'r dylenau lu yn olau wedi pylu. Ar orwel, oedd, ar ail lem y dirwedd lle Pryderen, ar wag lechweddau agos crib faith a nobaith y nos roedd ei ddesg, ninnau ar ddôl goediog mewn cwm cysgodol, ond tynnau ni aton nes. Cynnill ar lethrau cynnes yn dilyn glaw, dal yn blos ar echel gwawr yr achos. Bu wnaeth o'r drin feithrinfa, a throi'r rhew yn rhythyr ha, a'i gymwynas ar rasal y dweud oedd yn mynnu dal, deallau bod i'w wyllus rhag iaith a nobaith yn wys. Eris llwyfan a baner, eris ei hwyl, eris her yn y cwm ar lethrau'r côl, o glawr I glawr, disgleirio y mae ein sgyrsiau I gyd, I wthio o esmwythyd y bythol anobeithio eris ei ewyllus o. Am wawr, os llwm yw aros trwy'r gwewyr yn awyr nos yn y dweud, onid ydyw y mae'r seren foren fyw. Diolch yn fawr I bawb am cyfraniadau, diolch am gael dod yma. Prynwch neu darllenwch, edrychwch ar y gyfrol yn y cefn gyda Marian. Dwi'n meddwl bod pobl yn gallu defnyddio arian parod neu cerdyn. Ond diolch chi am ddod, gobeithio bod pawb wedi mwynhau, dwi'n siŵr bydd yna dipyn o sgyrsio yn fan hyn nawr. Diolch eto i'r teulu. Ac mae yna flwch cyfraniadau hefyd os ydych chi awydd roi. Bydd yn cyfrori mewn goster digwyddiad, ond hefyd yn rhoi cyfraniadau wedyn ar y diwedd. Dwi wedi nofio rhywbeth, rhywbeth arall I ddeud, nag oes. Wedyn, diolch yn fawr iawn I chi.